isono somntu senzeke egadini ngexesha uThixo edala umuntu. Kwakusegadini apha bumba umuntu ngothuli, aphinde athi umbhali sawubuyela kuThixo sifana nalathuthu okanye uthuli wayesibumbe ngalo. Uthi ubhuti yingxaki to find people sleeping when they should be praying. Xa sifuthe mandimamele umsebenzi wami, skildazi kuthiwa yingxaki umntu ekufanele uba bayathandaza basuke balala. Uthi ubhuti yenzeke eGetsemane le nto. Bazalwane, andazi noba niyayazi iGetsemane. Yeke liseBhayibhileni. But I want to draw a picture of iGetsemane of your daily life. iGetsemane yile ndawo Sister Gia ujongane noThabo. Yile ndawo iGetsemane ujongane okanye ungathwe ngabantu ohamba nabo. uYesu find himself in that situation. When he step aside, njengobhuti besitsho, afika abantu ekufanele bathandazana naye, bayamthandazisa, afike belele. Uthi uXesibe, babini abaXesibe. Kumamele kahle ukuthi phambi koPilato azobeka vesi iGildas. Unomzalwane uYesu, a lot has happened. Andazi noma ukuthi umbamba asahlanjwe sokuqala phambi koPilato okanye umbamba ngesisesibini. Kodwa the court is one. The behavior kaPilato is one. Ngoba bazawuthi abashumayela kokuba uPilato appeared Yesu 2 times to Pilato when he could not decide. When he had an opportunity the first time to decide, but he could not decide. Tukufa ubuzo umbuzo onzima. What evil has this man done? Tukufa kahle. You have asked that question several times. What evil has this man done? The crowd does not hear that. Call the crowd. Kodwa yiva lento. Kodwa lento. Uthi uMateyu chapter 27. Ithi inkosikazi kaPilato imamele. Njengoba kuqoqa ityala nje, inkosikazi imamele. Isuke inyengezi isibhilivayo. Inyengezi isibhilivayo esithi andilelanga abanye abantu belele nje, ndivuswa ngenxa yephupha elithi lo mntu akalejala. Kuthi inkosikazi kaPilato, inkosikazi kaPilato ingathi iphendula lo mbuzo wakho. What evil has this man done? Uthi incwadi kaJosephus, one of the Jewish historians, ithi ngenxesha kukwesi siphithiphithi uPilato angathi agwebe. Uthi bayaqula these crowds, uthi there were more than one. Kukwi crowd that was big, that was advocating for uba makabethelele emnqamlezweni. Kuthiwa kukho the crowd of no consequence, which in size it was the smallest. Kuthiwa le crowd le ivuma le nto ithethayo futhi uthi 2000 years ago uthi yayivuma
ubandakanyeka komyeni wam nam ndizawubandakanyeka uthi uClaudia vuka emthongweni ukuthi what evil has this man done? Sizawuthandaza kuboma kuXesile omdala kuboma kule ndawo efuna ubungqina bosindiso mekule ndawo uXesile ekhangela the evidence of grace, the evidence of salvation. Pastor Ryan, the world is looking for evidence. The world. The royal blue. The world is looking for evidence of our salvation. How we behave, how we talk with one another. The world is looking for nothing more. It's looking for that evidence of your salvation. So you come up with it. Your immediate neighbor is looking for the evidence. That's what the world is looking for. Unyana wakhe ukwenzela ukuba mna nawe sizokusindiswa. Ile lothi uPaulos ngalancwadi yamaGalati athi bound. If you're looking for the evidence, those inbound dizithwele. Uthazikho komuntu. If the world is looking okokuba dimele inyaniso kwaKristu, uthi Paulos, don't look further. Look at me. Bazalwane, this is that moment. Okokuba xa sijonge emnqamlezweni. I pray okokuba singaphumi sisafana namhlanje. Bazalwane, the world is looking for evidence. The world, bazalwane, is sleeping when it's supposed to be making noise. Wesley Guild, the world, uMzantsi Afrika ulele abantwana bethu bedlulwa, and the Wesley Guild, I so pray that we are not one of those that will be found sleeping when we're supposed to be making noise for justice. Bazalwane, it is pointless for us to be here. Okokuba ngemini yokugqibela kodwa bazalwane nanilele. Bazalwane, I want to point to this second. Do you know that Umfuleni is a murder and rape capital of this province? Do you know that? The world is looking for evidence. Bazalwane, xa releases crime stats, Umfuleni is on top. Either we are talking about murder, and bazalwane, you must not sleep. One of the detainees was raped at a police station. It was in this community. It's less than 2 kilometers away from this church. Are you guys sleeping? Vice President, ingaba alilelanga na kusithiwa abantu badlwengulwa ngamapolisa. Ingaba asilelanga na president. We cannot point it far. If the Tonto incident is far, let's look at closer to our neighbors. Bazalwane, the world is sleeping. Makuvuke thina ngoku. Sibiza uThixo. Cela sisizakalo pasa emadolweni. Ucenga uThixo uthi phinde ukhulume moyeni. Ucenga uThixo, ngicenge kakhulu uthi phinde ukhulume moyeni.